Shaaku shaaku, hiriri hiriri ninga shi hiriri hiriri. Eh. Hiriri hiriri, mumpe enyana yangye n'embeba omu kishengye. Embeba yo eri omu kishengye neekanga oku, eya waareeterwa aha ekanga oku, waareeterwa aha ekanga oku. Mbwenu hati nk'aho ku mwakahuriire ngu mutuura nimwega nimwenda nyowe Michael mbeegyese, hati nk'aho nimwenda mbeegyese ki? Kwonka abaana abariyo nibareeba ekishakuzo n'ekiito kyakyo, ebyo nibyo bishakuzo byaitu ebi turikubaasa kuba nitubashakuriza kandi ebi ndikuteekateeka ngu mushemereire kuba nimuguma nimumanya ahabw'okuba hariho omwana akagira ngu yega kandi orinde orurimi rwawe. Ebi nibikureetera waamanya orurimi rwawe nyentsya oshanga ori omuntu arikutaana aha bandi. Amakuru g'enshonga nigakigumizamu reka munyaanyazi akusiibure nyowe naatsigara ndi Michael Kaaro Karungi kandi ninkugira ngu eyagyenda etaine mukuru egyenda bwira tureebane nyenkyakare session niyo emwe. Otakaruga aha Sky TV n'amakuru gaitu g'enshonga hamwe na programs ezindi zoona. Nyowe ka mbasiiburira muraare gye.